Jetzt pass auf, da draußen brennen zwei Lampen, gell? Immerhin. Pass auf, da Schalter. Aber wieso mit dem Schalter da? Der macht grad das auf. Hätt ich das? Dann komm ich grad wieder da raus. Da is noch e Meister. Kannst du mir verraten, wie ich da runnerkomm? Da hinten war ich. Da war der Brunnen. Wie schaut aus, weißt du was? Bei seinem blöden Nuss. Magic, Katapulten. Und da bin ich Kaffee. Vorbei beim Jus. Eine knappe Kiste. Sehr fix. Er holt sich grad die Fest. Also ich sag, das geht nix. Bleibt das off? Scheiße, wie komm ich da durch? Aber da war doch. Was sagt mein Garten? Also rechts war noch gar nix. Das is der Weg, da wo ich nicht hinkomm. Ja, pass auf. Theoretisch gibt da noch was, oder? Auf der Seite. Da gibt noch eine Kiste. Da bin ich da wieder. Ja, wem doch? Der Seuchenvogel. Ja, da, wart emal. Drum hat er doch e Schott, oder? Wenn ich mich recht entsinne. Pass auf, Alter. Der befindt sich. Wo war der? Weiter drum. Okay, Bogen, was sagst du? Die Kiste. Ja, super. Neue Pfeile. Pfeile waren vonnöten. Pass auf, 2F. Aber auf 1F. Wart emal, Kumpel. Da wird die Jubi. Des do mit dem Springen, des. Wird wahrscheinlich nicht, oder? Scheiße, eine ganz knappe Kiste. Ja gut, mehr Platz hab ich nicht. Moment, ich hab mir was. Alter, die Level sind eine Plage. Pass auf. Jetzt lauf ich nochmal. Lauf nochmal da, sie. Zwei Kammer, gell? Da war ich noch nicht. Die zwei Kammer des Vertrauens. Da wo ich nicht aufgekommen. Bei dem Nüsschen. Der geht. Ja gut, da drum, gell? Da bin ich aufgekommen. Der blöde Hagel, der bringt ja gar nix. Weil die große Reichweite hat er nicht. Und da hinten, wo wohnt da drin? Weiß ich nur, ne? Oder muss ich vielleicht da oben rundum schee? Den Plan? War logisch, oder? Hätt ich gesagt. Das is Gelumpe doch. Jetzt is an de Kante, das kann ich schee. Link, reiß dich zusammen. Ja gut, der wohnt an de Kante. Und bei der Steuerung komm ich da nicht ohne. Schwer zu sagen, oder? Bei der da drin war. Da drüben. Da gibt's aber nur Kammerl, oder? Kann das sein? Ja, theoretisch kann man nur mitziehen, oder? Theoretisch. Auch praktisch. Etwas. Ab damit. Aber bumm. Was bringt der? Das werden Lianen. Okay, fix. Also dieser Kletterhock is ein bissel speziell, ha? Wer stört hier? Hey, du Miami. Ja gut, da geht das nicht. So, von de Rückseit seh ich ja nix. Do gib mir die Kaffee. Also, bumm, jetzt sin mer so weit. Pass auf. Durch den Driefenig. Ich glaab, man bräucht ja Holz, gell? Ja, pass auf, Buam. Mir laufen jetzt. Wo war eigentlich die silberne Auge? Irgendwo war doch die silberne Auge, oder? Das hab ich noch nicht gehabt. Wo war das? Weiß ich noch, ne? Ich glaab, im verdrehten Korridor, oder? Wo war denn der? So, renne mer wieder durch, gell? Zum 1000. Mal. Die plagen mich. Alter, die Spinnen. Geht ja. Respekt. Hey man, bin auf der Durchreise. Ich glaab, dass ich en Plan hab. Ich glaab's aber grad. Ja gut, besonders weiß die, gell? So ein bissel verwinkelt. Wo war noch hinten? Pass auf, die war die Nummer. Da bin ich mehr vergessen. Das silberne Auge. Ich glaab, dass da rum ist. Du gerätst dumm, du. Beherrscht euch. Ja, die ist alles gefunden. Was zerstörst du? Aha, zeigt mir das. Was ist das Rätsellösung für meine Plagerei? Weil dann hat jetzt an die Kisten geben, oder? Wenn ich Glück hab. Wenn ich Glück hab. Und Link, was ist noch drin? Der Master Key. Wo der Endgegner lauert, da möcht ich gar nicht hin. Pass auf, das war jetzt. Welche Sauerei war das? Hast du das gesehen? Aber mein Master Key. Den hab ich noch. Der große Schlüssel. Wo ist der Endgegner? Auf B2. Aber Kumpel, was hat mich da erwischt? Da drum war ich noch nicht. Die war draußen. Und da hinten, wo sind die da? Skulltula, schön. Kann ich da klettern? Nein, ich nicht. Oh, die Spinn. Aber bumm, die hab ich. Aber da drum, gell? Wie komm ich da uff? Ich glaab, der Hauptweg liegt da hinten, oder? Höchstwahrscheinlich. Ja, ich bin wieder da. Ich weiß schon. Den hab ich auch schon genervt. Nein. Keine Zeit zum Spielen. Muss zum wiederholten Mal die Waffe. Ey, fix. So, klettert. Ich glaab, wenn du weißt, wo das ganze Klump liegt, dann bist du aber schon durch. Das Gute is, so weit war ich damals nicht. Pass auf, da war die Rede von schwarzen Schatten. Echt nur Schatten? Da is die Leiter. Komm, nach unten. Hey, ihr Geister, seid ihr da unten? Alter, wer fertig? Der möchte noch nicht. Bei der Pfeile. Okay, Mann, bin ich da rum. Ich hab jetzt etwa. Link, reiß dich zusammen, geh. Ja, pass auf. Do bin i außer. Ne, braucht er net. Do war zwo. Pass auf, do ein Türchen, do ein Türchen. Un wer is des? Alte Pfötchen. Todeskralle. Oha. Ja, ma prügel eini. Also, tipp emol uff en Key. Alter, soll ich net. Grad die Frage, wo ma die braucht. Wo natürlich gar net mehr. Oder rum jetzt? Genau do außer, zu meiner Freud. Ein Key. Wo war der vonnöten? Muss ich do wieder uff, in den verdrehten Raum? Ich weiß net, des silberne Auge. Kann ma des nochmal betätigen? Wobei, die war, wo die Geister waren, oder? Wo waren die Geister? Die geisternden Bilder. Da war noch e Schloss. Da müsst ich grad wissen, wo des war. Aha. Geht also nochmal. Ja, pass auf. Wir müssen do mit. Do oben un auf der annere Seit wieder uff. Do drin nochmal raufgehn. Mit diesem Knaben. Do mit diesem blauen Geisterschlung. Un ganz drum war noch e Tür. Un die braucht en Key. Eventuell. Vielleicht war die nächste. Hört ihr das? Der schwarze Schatten.